Bore da a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i gael bod efo'n gilydd unwaith eto yn dydy. Ychydig o gyhoeddiadau sydd gen i. Trefn yr wythnos yn ddigon arferol wythnos yma, ac heno fydd Tristan yn dod i bregethu. Yn anffodus byddai ddim yma i gael gwrando arno fe, achos byddai mynd lan i Drydegar i ni'n swopio'n pwlpidau fel petai am y dydd, wel am y prynawn. Ond ni'n dymuno bendith Duw ar Tristan wrth iddo fe ddod. Ac nes ymlaen yn yr Oedfa, mae Lois yn mynd i ddod ymlaen a rhoi rhyw fraslun, rhyw gipolwg i ni o'r cynlluniau nadoligaidd sydd gennym ni fel eglwys. Nawr ni weddion, ni gyflwyno yr Oedfa i'r arglwydd. O arglwydd ein Duw. I ni yn diolch i ti am gael bod yma gyda'n gilydd. Ac arglwydd, i ni'n llawenhau wrth feddwl am groesawu Tristan yma yn ôl un plith ni fel eglwys heno. Arglwydd, i ni'n diolch amdano fe, ac yn diolch am yr eglwys yn Rhydegar a'r gwaith rwy sydd wedi bod yn ei wneud yno. Ni'n diolch am y ffordd rwy sydd wedi gynnal ei. Ac Dad, i ni'n yn ddiolchgar i ti am y cyfle nawr iddo fe ddod nôl mwyn rhannu dy air di gyda'r eglwys yma. O Dad, ni'n diolch bod gennym ni nawr bore yma gyfle i edrych ar y gair efo'n gilydd, ac i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. A Dad, i ni'n gwybod fod y penwythnos yma wedi bod yn un ddigon stormus, yn ddigon cythryblus, ac falle bod hynny wedi bod yn ofid i rai ohono ni, ac felly ni'n cyflwyno yr Oedfa hon, yn cyflwyno dy bobl di ar hyd a lled ein gwlad ni, yn gweddio i arna ti i roi rhyddid dy ysbryd glân di wrth i dy bobl di ddod ynghyd. Dad, derbyn ein mawn ni, am diolch ni nawr, a bydd gyda ni yn yr Oedfa hon unwaith eto. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni emyn efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 47 yn y llyfr yma. Llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dehangfa. Ynghwyfau mab Duw bechadur mae'n noddfa. Iolchi a flendir a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Halleluia i'r oen bwrcasodd ein pardwn, nôl croesi'r iorddonen drachefn ni a'i molwm. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Os newch chi gadw'ch masgiau chi ymlaen trwy gydol yr Oedfa. Of
Mae pob tebyg heddiw yw Sul cyntaf yr Advent. Y Sul cyntaf yna lle bydd llawer o weinidogion, llawer o eglwysi yn troi I meddwl nhw at y Nadolig. Ac dyna mewn un ystod ni yn mynd i'w wneud, ond falle ddim yn y ffordd byddwch chi wedi ddisgwyl. Fe wedi cael yn ysbrydoli chydig bach fan hyn gyda dull sy'n cael ei ddefnyddio mewn rhai ffilmiau myd Hollywood. Weithiau chi'n mynd I wylio ffilm ac mae'r olygfa gyntaf yn mynd â chi at ddiwedd y stori neu at ryw uchafbwynt yn y stori cyn bod chi wedyn yn mynd nôl i'r dechrau ac yn gweld siwr wnaethon ni gyrraedd y pwynt yna. A mewn ffordd, dyna I fi eisiau ni wneud bore yma. Ni'n mynd I fod yn treulio y ran gorau o'r mis nesaf yn meddwl am y geni, yr ymgnawdoliad, yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd. A bore yma fi eisiau dechrau efo, wel, uchafbwynt y stori mewn un ystyr, sef y groes. Y groes. A wedyn nathon ni fynd nôl I weld siwr nathon ni gyrraedd y man yma fel petai. Felly, trowch gyda fi Mathew, pennod 27. Ni'n mynd I edrych arno. Mathew 27. Ac fi'n mynd I ddechrau darllen yn adnod 27. Mathew 27, adnod 27. Dyma ein Duw ni. Yna cymerodd milwyr yr rhaglaw Iesu i'r praetoriwm, a chynnull yr holl fyntau o'i gwmpas. Wedi diosg ei ddillad, roesant glogyn ysgarlad amdano. Glethassant goron o ddraen a'i gosod ar ei ben, ac wialen yn ei lawddu. Eithant ar ei glunio o'i flaen a'i watwar henffych well brenin yr Iddewon. Poenasant arno, a chymryd y wialen a'i giro ar ei ben. Ac wedi iddynt ei watwar tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgwyb a'i ddillad ei hun a mynd ag ef ymaith i'w groes hoelio. Wrth fynd allan, deithant ar draws dyn o Cerennau o'r enw Simon, a gorfodi hwnnw I gario ei groesi. Deithant I leia elwyr Golgotha, hynny yw lle penglog. Ac yno, roesant iddo ei yfed win wedi ei gymysgu â bisl. Ond ar ôl iddo ei brofi, gwrthododd ei yfed. Croeso liasant ef. Ac yna rhanasant ei ddillad gan fwrw coel bren. Ac eistedd asant yno i'w wylio. Uwch ei ben, gosodwyd y cyhyddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen. Hwn yw Iesu, brenin yr Iddewon. Yna croeshoeliwyd gydag i'w ddau leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Roedd y rai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, yn ysgwyd ei pennau ac yn dweud, ti sydd am fwrw'r deml I lawr a'i hadeiladu mewn tridiau, achub dy hun os mae Duw wyt ti, a disgyn oddi ar y groes. A fi'n modd roedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd â'r ysgrifenyddion a'r hyniriad yn ei watwar, ac yn dweud, be achub o'r eraill, ni all ei achub ei hun, brenin Israel yn wir.
Disgynned yn awr oddi ar y groes ac fe'n credwn ynddo. Ymddiried oedd yn niw boed I ddew ei waredu yn awr, os yw ei fryd arno, oherwydd dwedodd mab Duw ydw I. Yr un modd roedd hyd yn oed y lladron a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd daeth twyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. A thia 3 o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eli, Eli, lema sabachthani. Hynny yw, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll yno, mae hwn yn galw ar Elias. Ac ar unwaith, fe redodd un ohonynt, a chymryd sbwng a'i lenwi a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Ond roedd y lleill yn dweud, gadewch i ni weld, a ddaw Elias i'w achub. Gweiddodd Iesu drachefn a llef uchel, a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo'n ddwy, o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddea a holltwyd y creigiau, a gorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi huno. Ac ar ôl atgyfodiad Iesu deithant allan o'i beddau a mynd I mewn i'r ddinas sanctaidd ac fe'i gwelwyd gan lawer. Ond pan welodd y canwriad, a'r rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu y daeargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt. Y dywedasant yn wir. Mab Duw oedd hwn. Roedd yno lawer o wragedd yn edrych o hirbeth. Y rhai oedd wedi canlyn Iesu o Galilea I weini arno. Yn ei plith roedd Mair Magdalen, Mair mam Iago a Joseph, a mam Meibion Zebedeus. Mair yn Duw ni diolch iddo. O'r blant, eisiau gofyn cwestiwn I chi. Cwestiwn mi eisiau gofyn I chi, a falle bod rhywun wedi gofyn hwn I chi o'r blaen. Beth I chi eisiau bod pan I chi yn tyfu lan? Be byddwch chi'n hoffi bod, neu be byddwch chi'n hoffi gwneud pan I chi'n tyfu lan? Os rhywun mynd I fod yn ddigon dewr I ateb. O, diolch. Ballerina. Ballerina. Ie, mae sawl budding ballerina yn ein tŷ ni. Hyfryd, oce. Beth arall? Dyfs, ti eisiau bod yn ballerina hefyd? Na. Be bydde ti'n hoffi bod? Go on, unrhyw beth. Go on, Dyfs, gwe fe. Chwarae pêl-droed? Ie, o'n i'n meddwl falle rhywbeth fel yna. Chwarae pêl-droed I ryw dîm mawr. Griff? Ie, pêl-droed yw'r bydde ti'n hoffi bod. Os ydych chi'n gallu bod yn unrhyw beth, wel, gret, oce, gwych. Beth arall? Unrhyw uchel geisiau eraill? Go on, boys. Na, neb arall yn mynd I rannu dim byd. Wel, fi'n siŵr os o'ch chi'n digon hyderus, falle bydde rhywun yn dweud, fi eisiau bod yn ddoctor, dyna ateb mae lot o bobl yn rhoi. Mae eisiau bod yn ddoctor, neu beth arall tybed, rhywun sydd yn chwarae pêl-drod, neu rhywun enwog, rhywun poblogaidd. Dyna'r math o atebion yn dyfel sydd fel arfer yn dod i'r meddwl. Ni eisiau bod yn bobl llwyddiannus, yn successful. Nawr, dos y Nadolig, ni'n mynd I feddwl am Iesu'n cael ei eni yn dydyn ni. Iesu'n dod fel baban bach, Iesu'n dod fel un ohono ni, dod fel plentyn.
A chi'n gwybod beth oedd e eisiau gwneud? Pan nath e dyfu lan, oedd e ddim eisiau bod yn bêl-droediwr, neu'n ballerina, neu'n doctor, neu unrhyw beth fel yna. Beth oedd Iesu eisiau gwneud oedd hyn, be ni newydd ddarllen amdano fe. Mynd i'r groes. Dyna pam nath Iesu ddod, dyna pam nath e gael ei eni, dyma oedd y gwaith oedd e eisiau wneud ac yn mynd i drial i wneud oedd marw ar y groes mwyn achub ni. Nawr, nag yw hwnna'n swnio'n od? Nag yw hwnna'n swnio'n od? I ni fel arfer, ni eisiau gwneud rhywbeth lle ni'n mynd i gael pobl yn meddwl bod ni'n wych, lle mae pobl yn mynd i feddwl bod ni'n special, ac mae Iesu fan hyn, dyma pam gafodd ei eni, dyma pam i ni'n mynd i ddathlu yn y doleg, a dyna pam bore yma ni'n mynd i fod yn meddwl am y groes, okay? Be nath Iesu wneud ar y groes, a fi eisiau chi rando yn ystod y bregeth. Wel, gennych chi ni ganu eto. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 17. Dyma gariad. Pwy a'i treitha. Anchwiliadwy ydw i. Dyma gariad yw ddymderoedd beth neu threiddia mef y nef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Wel, sonis i ar y dechrau, mae Lois mynd i ddod ymlaen nawr ac yn mynd i roi rhyw fraslun i ni o beth sydd wedi drefnu ni gan yr eglwys ar gyfer y Nadolig. Diolch, Lois. Hello. Oh, oops. Meddwl fi'n tecu da. So, ie. Mae Nadolig yn dod, a mae'n cyfle gwych i ni fatha eglwys a unigolion
i ddod â'r pobl i'r ffrindiau ni i ddealltwriaeth gwell o pwy di Duw a pam da ni'n dathlu Nadolig. Fath eglwys yn eisiau creu cyfarfodydd neu digwyddiadau fe'n gilydd, ond hefyd mae'n beth da meddwl amdan sut da ni fatha unigolion yn cyrraedd allan at ffrindiau ni, teuluoedd ni a pobl o gwmpas ni. So, y mynydd, dwi wedi printio allan fatha timetable bach, fel calendar bach, o gyd y digwyddiadau mae'r eglwys yn ei wneud, pethau cyhoeddus a pethau fwy preifat jyst i ni fatha eglwys. Mae yna lot o bethau fydd hon, ond na i jyst siarad am 5 efo chi rwan. Yn gyntaf, oeddwn i'n meddwl creu llyfryn bach yn llawn carola mwyn i chi defnyddio adra. So oeddwn i'n meddwl cael carolau yn y cartref, neu os ydych chi efo ffrindiau dwyieithog, fatha carols at home. A ella mae'r rhai o'ch ffrindiau chi neu teuluoedd chi ddim eisiau mynd allan i ella digwyddiad mawr, ond y bodlon dod i'ch gardd ffrynt neu i'r gegin efo gyd y drysau'n agor neu beth bynnag. A da ni am cynhyrchu rhywbeth tebyg i hwn, ond mae hwn yn blanc, os ges i'n cyfle i pwyntio'r sample. Cynhyrchu dipyn o hyn, a da chi gallu dod a dydych os da chi eisiau invitio 5 o ffrindiau chi neu hyn o'r pobl ar y stryd, dod at eich gilydd yn dweud, da chi eisiau just canu carola efo'n gilydd. Ac yn y llyfryn yma, bydd yna carola, ond hefyd fatha paragraff ar y dechrau yn dweud fatha neges y garol neu hanes y garol neu ella darlleniad sydd yn egluro'r garol chydig bach. A'r gobaith ydy mae'n cael mynd efo adra a gobeithio yn edrych dros y Nadolig. So mae hwnna'n rhywbeth ella bysach chi'n gallu meddwl amdan ydych stryd chi, dwysawgar i cael carol service bach ar y stryd, neu os gynnwch chi grŵp o ffrindiau byddwch chi'n gallu invitio drosodd. So dyna un peth sydd y gobeithio mynd i ddigwydd. Hefyd, yn y daflen sy'n nghofio deud, mae yna rhai pethau da ni dal ddim wedi gallu cadarnhau, so dwi wedi tanlinellu bob dim da ni angen gweddi dros, so pethau sydd ddim wedi cael eu cadarnhau. So da ni'n gobeithio cael helfa nadoligaidd i teuluoedd yn Cefn-on, y parc Cefn-on. Ond da ni'n mynd trwy'r gwaith papur, plis gweddiwch dros hwnna. A yr syniad ydy bod pobl sy'n mynd ar dro dros Cefn-on yn gweld cymeriadau stori'r geni, ac ar y cyfeiriadau yna, mae yna darn o Beibl yn esbonio'r stori, ond hefyd QR code i fynd i wefan ni a mynd i ella fideos ni mwyn hyrwyddo beth da ni'n ei fel yr eglwys ac ella deud chdi bach am storis. Mae yna gweithdi nadoligaidd yn digwydd ar yr wythfed o Rhagfyr. Bydd gennym ni gobeithio gwasanaeth awyr agored, ella canu carola awyr agored, plis gweddiwch, da ni wedi cael lot o nas gan gwahanol venues. So, da ni'n gobeithio bydd chapter art yn edrych yn hael arno ni. So, gweddiwch am rhywun i ddeud ia i'n lleoliad ni. A wedyn, sgipio rhai, mae yna gen i carolau yn ngolau canwyll hefyd ar 19 o Rhagfyr yn fan hyn. So mae yna lot o bethau gwahanol yn digwydd. Dwi'n gobeithio wedi printio digon. Bydd hyn yn cael ei e-mailio hefyd a bydd o ar calendar yr eglwys. Ond ie, cymwch chi'n y hyn, gofynnwch cwestiynau. Mae lot ohonoch chi wedi gwirfoddoli'n barod. Ond dwi'n, da chi'n gallu rhoi dyddiadau yn eich dyddiadur. Ie, dim geiriadur. Dyddiadur. Gwych, ie, dyna fod yn fel. Wel, diolch i ti, Lois. Lois ddim wedi sôn fyna, mae yna dipyn hefyd o bethau ar-lein yn mynd i fod yn cael ei gynhyrchu a Lois yn arbennig yn brysur iawn gyda hynny. Felly cofiwch amdani hi a'r gwaith yna. Fi'n siŵr bod ni'n gallu gwerthfawrogi ond mae Nadolig wastad yn rhywsut yn glanio'n gynt na chi'n disgwyl bod ni gyd yn gwybod pa ddyddiad mae bob blwyddyn, same date. Ond
Ac wrth gwrs, i ni dal mewn cyfnod hynod o rhyfedd lle i ni'n trial cydbwyso beth ni'n gwneud a lle ni'n gwneud a sut ni'n gwneud e. Felly, mi eisiau ni weddio dros y pethau hyn. A dyna ni'n mynd i wneud nawr, na ni weddio dyn gilydd. Na ni droi at hwnna. O, Dad, i ni yn diolch i ti fod yn Nadolig yn gymaint reswm i ni ddathlu fel Cristnogion. I ni'n dathlu y genedigaeth ein gwaredwr. Ac yn gallu dathlu hynny am ein bod ni'n gwybod yn barod beth yw diwedd y stori. Yn gwybod i fod wedi cyflawni ei waith. Bod wedi rhoi ei fywyd i lawr. Ein mwyn ni. O, ni'n diolch i fod y baban yna, y person yna, o gig a gwaed gafodd ei eni y methle. Diolch fod wedi tyfu yn ddyn oedd yn gwbl ac yn berffaith ifydd i ti ym mhob ffordd o Dad. A hynny heb wyro o gwbl. Ond diolch y temptasiynau di ben draw nath e wynebu. Diolch fod yr arglwydd Iesu erioed wedi syrthio, fod e wedi sefyll yn gadarn yna. Ac fod e wedi cyflawni ei bwriad o ddioddef a marw droson ni. Ac yna, cyfodi ar y trydydd dydd. O arglwydd, ni'n diolch am hyn. Ni'n gofyn nawr, bore yma, wrth i ni feddwl am y groes, yn ei di roi golwg ffres i ni o'r pethau hyn, ac am wneud i arglwydd i gosod nhw yn glir yn ein meddwl ni, wrth i ni baratoi ar gyfer y Nadolig. Da, ni'n diolch fod y Nadolig hefyd yn gyfle arbennig i ni i rannu ein ffydd a'n gobaith ni gydag eraill. Ni'n diolch bod ni wedi gweld yn y gorffennol pobl yn fwy parod efallai i fynychu cyfarfodydd, pobl yn fwy parod i wrando, i siarad, i ddarllen hyd yn oed, a arglwydd, ni'n gofyn iddi'n helpu ni fel eglwys i wneud yn fawr o'r cyfleon sydd. Fel corff, fel cynulleidfa arglwydd, ond hefyd ar lefel unigol, yn ein perthnasau gwahanol ni o ddydd i ddydd. Arglwydd, helpa ni os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn dal yn gwynebu cymaint o ansicrwydd. Mae y pobl efallai yn ofnus o beth sy'n mynd i ddigwydd, falle ddim mor barod i bentro allan mewn un ystyr, ac eto dyheu am normalrwydd a pethau cyfarwydd fel gwasanaethau carolau. Dad, yn dy ras, a wneud i ddefnyddio ni a defnyddio'r cyfnod yma mwyn dangos yr arglwydd Iesu Grist i bobl. Dad, ni'n cyflwyno Ian hunan felly nawr i ddofod di. Gofyn arna ti siarad a ni trwy dy air di unwaith yn ragor. A mae'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni gan i rydd 59 yn yr atodiad. 59 yn Christ ei hun mae'n obaith i. Ac yr ail bennill yn dweud hyn, yn Christ ei hun a wisgodd gnawd, llawnder fy nyw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn maint y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwy'r fodlon i llydd yn nydd, gan sroddwyd arno bob un bai yn angau Christ ac ymlaen yn ei sefyll i gan.
Wel, yr hyn fi eisiau ni feddwl am chydig y bore yma yw'r syniad o lwyddiant, success. Beth yw llwyddiant? Sut ni'n meddwl am lwyddiant, neu sut ni'n mesur llwyddiant? Mae gan ein cymdeithas ni syniad eitha clir yn does o beth yw llwyddiant. Fi'n cofio siarad efo bachgen unwaith, eitha ifanc, oedd e'n frwdfrydig, yn egniol, yn weithgar, y math o berson byddwch chi'n dychmygu ar The Apprentice neu rhywbeth fel yna, jyst eisiau llwyddo. Ac o'n i'n siarad efo ac yn trial synhwyro, wel beth yw llwyddiant iddo fe, a wedodd e, hynny yw, i uchelgais e, oedd i ennill ddigon o arian mwyn prynu rhyw gar penodol, sa'n cofio beth oedd e, Ferrari neu Lamborghini neu rhywbeth penodol, a gyrru'r car yna nôl i'r strydoedd lle gafodd ei fagu, fel bod pawb yn gallu gweld. Dyna oedd llwyddiant iddo fe. Bod pobl yn troi pennau yn gweld, pwy sy'n gyrru'r car ffansi yna, fe. Eisiau dangos bod e wedi cyrraedd rwysyd.
Mae'n siŵr bod pethau cyffelib yn dod i'ch meddwl chi neu yn eich sgyrsiau chi efo pobl. So mae'n byd ni'n cymdeithas ni yn gweld llwyddiant. Pobl llwyddiannus yw rai sydd efo'r dylanwad mwyaf. Falle di cyrraedd rhyw fan yn ei gwaith nhw neu yn yr llywodraeth neu hyd yn oed ar-lein efo'r cyfryngau cymdeithasol. Faint o followers sydd gennych chi? Pwy yw'r influencers yn ein dydd ni? Pobl llwyddiannus yw'r rhain mae pobl yn edrych lan atyn nhw, yn edmygu, yn eu parchu. Pobl llwyddiannus yw'r rhain sydd mewn gwaith penodol. Rieni eisiau plant nhw i dyfu lan i fod yn doctoried neu'n penseiri neu'n wyddonwyr neu'n gyfreithwyr a rhywbeth fel yna. Dyna yw llwyddiant fi eisiau iddyn nhw gyrraedd yr uchelgais yma. Pobl llwyddiannus yn ôl meddyliau llawer yw rhai sydd yn byw mewn ardal penodol neu hyd yn oed yn byw mewn stryd penodol o ryw ardal arbennig. Dyna sy'n yn byd ni'n mesur llwyddiant, a fi'n siŵr gallech chi ychwanegu at y restr yna. A mae hynny yn codi'r cwestiwn yn dydi, pam felly yn bod ni fel Cristnogion yn mynd i dreulio y mis nesaf yn dathlu genedigaeth rhywun nath farw ar groes. Achos i bob golwg mae'r groes yn edrych fel y gwrthwyneb llwyr i lwyddiant. Pan ych chi'n edrych ar y groes, beth ych chi'n gweld? Chi'n gweld gwendid a gwarth. Chi'n gweld cosb a chywilydd. Pan chi'n edrych ar y groes, y gair sydd siŵr o fod yn dod i'r meddwl yng ngolwg y byd yw methiant. Methiant llwyr. Ond wrth gwrs, un o'r rhyfeddodau mawr yr Efengyl. A yr hyn i ni eisiau i feddwl amdano'r bore yma yw ar yr union pwynt yna. Yr union pwynt pan mae'n edrych fel petai yr arglwydd Iesu wedi methu yn llwyr. Mae e wedi ei drechu gan pwerau y drygionus y byd na. Dyna'r union adeg roedd yn llwyddo. Dyna'r union pwynt pan oedd e'n cyflawni y gwaith roedd wedi dewis dod i'r byd i'w wneud. A pan ni'n gweld hynny, pan ni'n deall hynny, mae hynny yn mynd i trawsnewid y ffordd i ni'n gweld pethau fel llwyddiant a methiant. Ydy trowch gyda fi Mathew 27. A wnawn ni ystyried yn gyntaf y ffaith fod y groes yn edrych fel methiant. Mae'n rhaid ni gydnabod hynny, oedd e yn edrych yn allanol fel methiant. I roi chydig o gyd-destun, mae'r arglwydd Iesu ar y pwynt yma, mae wedi cael i arestio'n do, mae wedi treulio'r noson yn cael i gyhuddo ar gam, a'i gam-drin mewn pob math o ffyrdd ag yna, wedi cael ei osod ger bron Peilat. Peilat yn gweud bod e'n methu ffindo unrhyw bai ynddo fe, ond yn rhoi fewn i'r dorf ac yn cydsynio bod yr arglwydd Iesu'n cael ei groeshoelio. Ac yn yr adran yma ddarllenon ni'n gweld yn dyn ni yr dorf a'r arweinwyr crefyddol yma, maen nhw'n cymryd rhyw bleser ofnadwy yn yr hyn sydd yn digwydd. Mae'n rhywbeth eitha perverse yn does amdano fe. Nath e'n haroi, sa'n gwybod, baint o weithiau wedi darllen yr adran o'r blaen, sa'n cofio erioed sylwi cweit ar y geiriau yma'n adnod 36 o'r blaen. Falle bod fi wedi, ond adnod 36. Eistedd asant yno i'w wylio. O spectators. Yn ymfalchio, yn cymryd pleser yn yr hyn oedd yr arglwydd Iesu yn ei ddiodde.
Ond wrth gwrs, dyn nhw ddim jyst yn gwylio. Maen nhw yn gwatwar. Wrth i Iesu ddiodde. Y hongian yn ngres y dydd, mae gorff yn waed ac yn ddoluriau, mae gefnau wedi cael ei chwipio yn ddarnau, mae ddwylo i draed wedi cael ei hollti, mae'n stryglan i anadlu. A dwi ddim yn ddigon iddyn nhw, jyst i wylio hynny gyd. Na, maen nhw'n gorfod gwawdio hefyd. Maen nhw'n gorfod rwbio halen i'r bryw. A mae yna 3 peth amlwg yn does, lle maen nhw'n awgrymu fod Iesu wedi methu. Yr un cyntaf i weld yn adnod 40. Ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau, achub dy hun, os mab Duw wyt ti, a disgyn oddi ar y groes. Maen nhw'n dweud wrtho fe, ti oedd yn dweud bod ti'n mynd i fwlw lawr y deml a'i godi mewn trydiau, edrych arno ti nawr. Ti'n methu hyd yn oed dod i lawr oddi ar y groes yna. Nawr, wrth gwrs, fel maen ni weld mewn munud, ond nhw wedi camddeall rai o eiriau'r arglwydd Iesu. Oedd Iesu wedi dweud rhywbeth am beth i dinistrio teml a'i adeiladu mewn trydiau. Nawn ni weld beth oedd e'n golygu mewn ychydig, ond o'n nhw'n meddwl fod e'n sôn am y deml yn Jerusalem. Y canolbwynt y grefydd Iddewig. Y man yna lle oedd Duw wedi dweud bydde fe yn presennoli ei hun. Y man yna lle oedd y bobl yn mynd i aberthu a nesau at Duw. Y man yna oedd mor bwysig i'r bobl hynod o grefyddol yma. Ac maen nhw nawr yn dweud, o ti'n gweud bod ti'n mynd i ddymchwel hynny gyd. Edrych arno ti. O ti ddim hyd yn oed yn ddigon cryf i gario'r groes yr holl ffordd. Oedd rhaid cael Seimon y Cyrenau i dy helpu di. Ti ddim yn mynd i allu dymchwel cerrig enfawr, ysblenydd, y deml. O ti'n all talk ond methiant. Methiant. Yna mae'r gwawd nesaf yn dod yn dydi adnod 42. Fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Brenin Israel yn wir. Disgynned yn awr oddi ar y groes ac fe gredwn ynddo. Mae yna rhywbeth hynod o eironic yn does yn y geiriau yma. Mae nhw bron a bod yn gorfod cydnabod fod Iesu yn berson unigryw, yn berson arbennig. Maen nhw'n dweud fod e wedi achub eraill. Maen nhw fel petai'n cydnabod y gwirthiau hynny, yr arwyddion hynny oedd Iesu wedi ei gwneud. Y ffaith fod e wedi rhoi golwg i'r dall. Y ffaith fod e wedi helpu'r cloff i gerdded. Fod e wedi ryddhau y rai oedd yn meddiant cythreiliad a glanhau'r gwahanglwyfus a bwyd o'r newynog. Ond nhw'n cydnabod hynny. Ac eto, oedd Iesu wedi addo hyd yn oed mwy yn doedd. Oedd e wedi gwneud honiadau hyd yn oed mwy amdano fe ei hun. A felly, wrth iddo fe hongian ar y groes, yn methu achub ei hunan, pa obaith sydd iddo fe i achub eraill? Methiant. Methiant. Yna'n syth bin mae'r gwawd olaf yn dod adnod 43. Ymddiriedodd yn niw, boed i Dduw ei waredu nawr os yw ei fryd arno oherwydd dwedodd mab Duw ydwydd. Maen nhw'n amlwg fan hyn di deall beth oedd Iesu'n dweud amdano fe ei hun. Fod Iesu yn honni i fod yn fab Duw, i fod yn un gyda'r tad. Mae fe yw y mab, yr annwylyd, mae'r tad yn ei garu, ac o'n nhw'n gweld mae dyna oedd Iesu'n honni amdano fe ei hun, ac ar y pwynt yma felly mae'n ymddangos fel petai e wedi methu.
Achos mae'n marw ar groes. Mae'n marw dan felltith Duw. Mae'n marw yn y ffordd mwyaf erchyll gallech chi ei ddychmygu, felly siwr yn y byd gall hwn fod yn fab. Siwr allan ni gredu fod Duw a'i fryd arno, hynny yw yn ymhyfrydu ynddo fe. A mae'n edrych fel petai nhw'n iawn yn dydy, achos yn adnod 46, mae'r arglwydd Iesu ei hun yn gweiddi allan Eli Eli, lema sabathani, fy niw. Pa mae'r wyt wedi fy ngadael? Methiant. Dyna sut mae'r groes yn edrych ar yr olwg gyntaf. Mae'r deml oedd Iesu wedi herio a'r meddylfryd yna fod chi'n gallu byw siwr bynnag chi eisiau, ond wedyn nesau at Dduw efo aberthau. Mae'r deml yn dal i sefyll. Mae dilynwyr Iesu ar wasgar. A mae fe ei hun yn hongian ac yn marw ar groes dan farn Duw. Pan chi'n edrych ar y groes, mae'n deg i ddweud fod y cwbl yn edrych fel methiant, fel gwendid, fel ffolinau. Pwy yn y byd byddai'n gallu edrych ar hyn a meddwl fod e'n lwyddiant? Pwy byddai'n dewis hyn iddyn nhw 'u hunan? Pwy byddai'n dewis hyn i'w plant nhw? Oedd Mair yn gwylio fan hyn yn doedd. A ni gyd yn gwybod sy'n mae'r rieni am eu plant yn eisiau iddyn nhw i dyfu lan i fod yn llwyddiannus. Sy'n oedd Mair yn teimlo fan hyn, chi'n meddwl? Ni ddim yn gwybod yn union faint oedd hi wedi deall o sut oedd Iesu mynd i gyflawni ei waith, ond allai ddychmygu ar y pwynt yma bod hi yn cwestiynu. Nid dyma o'n i'n disgwyl. Nid dyma o'n i eisiau ar dy gyfer di y plentyn bach nes i garion yng nghrôth ac esgor arno a'i fagu. Oedd gen i gymaint o uchelgais ar dy gyfer di. O'n i'n anghywir, nes i gamddeall beth oedd yr angel Gabriel di dweud wrthai am yr hyn o ti wedi dod i'w wneud. Mae'r cwbl yn edrych fel methiant. Ac eto, nid methiant sydd gennym ni fan hyn o gwbl. Yn wir y gwrthwyneb. Oherwydd dyma oedd bwriad yr arglwydd Iesu. I hyn y daeth yr arglwydd Iesu. A mae angen i hyn fod yn hollol glir yn ei meddyliau ni dros y mis nesaf yma. Dyma pam y Nadolig. Dyma pam cafodd Iesu ei eni yn y lle cyntaf. Dyma oedd ei uchelgais e. Dyma oedd y gwaith roedd ei wedi dod i'w gyflawni a fe nath e weld y gwaith yna trwodd i'r diwedd. Llwyddiant yw'r groes. Llwyddiant yw'r groes. Dyma'r ail bwynt y fi eisiau ni ystyried. Llwyddiant y groes. Nawr, am ha ffordd felly mae yn lwyddiant? Wel, meddyliwch yn gyntaf am y deml. Oedd y deml yn dal i sefyll. Ond chi weld y pwynt yw, doedden nhw ddim wedi deall ystyr geiriau'r arglwydd Iesu. Ond pan wedodd Iesu fod e'n mynd i ddinistrio'r deml hwn a'i adeiladiau eto mewn trydiau, doedd e ddim yn sôn am y deml yna o gerrig, oedd e'n sôn am ei gorffe. Oedd e'n sôn am yr hyn oedd y deml yn symbol ohoni, yr hyn oedd y deml yn pwyntio ati sef fe ei hun. A felly, pan mae'r arglwydd Iesu yn marw, pan mae teml ei gorffe yn cael ei ddinistrio ar y groes, adnod 51,
Dyma len y deml yn cael ei rwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Mae'r hyn oedd yn gwahanu Duw a dyn wedi ei gymryd i ffwrdd. Mae'r deml yn dal i sefyll am ryw 40 mlynedd arall nes bod y Rufeiniaid yn dod ac yn ei dinistrio hi, ond mae gwaith y deml, neu yr hyn oedd y deml yn pwyntio ati yr angen am y deml, wedi dod i ben. Mae'r arglwydd Iesu wedi llwyddo wrth i'r llen yna rwygo i'r pen i'r gwaelod. Mae'r arglwydd Iesu yn dangos fod wedi agor ffordd i ni ddod at Dduw. Ac ymhen trydydd bydda teml i gorffe yn sefyll wedi ei ailadeiladu fel petai unwaith eto a'r ffordd i ni ddod at Dduw yn awr trwyddo fe. Mae yna lwyddiant pellach yn does. Ni wedi gweld oedd y dorf yn ei wawdio fe, bod wedi llwyddo i achub eraill ond methu achub ei hun. Ond unwaith eto'r pwynt yw, maen nhw wedi camddeall. Wedi camddeall yn llwyr beth sydd yn digwydd ar y groes. Be dyn nhw ddim wedi gweld yw, mae'r ffaith fod Iesu yn marw, y reswm mae e'n marw, yw achos bod e'n dewis peidio achub ei hun. Mae'n dewis cymryd y gosb arno fe ei hun mwyn achub ei bobl. Mae yn cymryd marwolaeth arno fe ei hun mwyn i'w bobl dderbyn bywyd. A ni'n cael rhyw gadarnhad o hynny. Eto, darllen o adnod 51. Dyma len y deml yn cael ei rwygo'n ddwy o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddeiar, a holltwyd y creigiau, a gorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi huno. A mae dyn ni ddigwyddiad rhyfedd dros ben fan hyn. Mae fel petai fod grym a chibol marwolaeth yr arglwydd Iesu. Mae mor bwerus nes wrth iddo fe farw, mae yna Gristnogion yn cael ei atgyfodi'n syth. Mae yna saint yn cael ei atgyfodi. Mae'r rheini sydd wedi bod yn ymddiried yn y gwaredwr, y Meseia, maen nhw'n dod nôl yn dduw yn syth. Chi'n gweld y pwynt yw, mae Iesu yn abl i achub. Oedd e'n abl i achub ei hun. Bydde fe'n rwydd wedi gallu dod i lawr o'r groes. Bydde fe'n rwydd wedi gallu galw am fyddin o angylion i'w achub e. Ond nath e ddewis peidio mwyn achub ei bobl. Mwyn i ni gael atgyfodi o'r bedd. Mwyn i ni beidio bod ofn marwolaeth mwyach. Llwyddiant. Llwyddiant. Ond wrth gwrs, mae yna un llwyddiant pellach yn does. Ar y groes, fe nath yr arglwydd Iesu ddyfynnu o Salm 22 yn do, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael, ac yn cadw draw rhag fy ngwaredu, ac oddi wrth eiriau fy ngryddfan. Mae'r salm yna yn mynd ymlaen, os ych chi'n troi, i ddweud hyn ar adnod 7. Mae pawb sy'n fy ngweld yn fy ngwatwa, yn gwneud stumia arnaf ac yn ysgwyd pen, roes ei achos i'r arglwydd, bydded iddo ef ei achub, bydded iddo ef ei waredu oherwydd mae'n ei hoffi. So mae'r salm yna'n gorffen. Y salm sydd yn dechrau gyda'r salmwydd wedi ei wrthod, wedi ei gywilyddio, yn gwynebu marwolaeth. Adnod 29 o Salm 22. Sut gall y rai sy'n cysgu yn y ddeiar blygu iddo ef? A rai sy'n disgyn i'r llwch ymgrymu o'i flaen, ond byddaf fi fyw iddo ef. A bydd fy mhlant yn ei wasanaethu. Dywedir am yr arglwydd wrth genedlaethau i ddod, a chyhoeddi ei gyfiawnder wrth bobl heb ei geni mae ef a fi'n gweithredu.
Nid methiant oedd y groes o gwbl, ond llwyddiant. Llwyddiant. Do, fe nath yr arglwydd Iesu gael ei gosbi. Fe nath ei gymryd arno fe ei hun llyd, dicter, cyfiawn Duw am ein pechod ni. Ond yna, fe nath e atgyfodi, mae'n drawiadol yn dydi bod dyw Ioan methu helpu, Mathew fan hyn, methu helpu ei hun. Yn adnod 53, spoiler alert, ar ôl atgyfodiad Iesu. Mae bron a bod yn gorfod sôn fan hyn am yr atgyfodiad. O, ydy mae Iesu wedi marw. O, ydy mae wedi cael ei wrthod gan y tad ar y groes. Ond mae'r gwaith yna wedi gyflawni ac ar y trydydd dydd mae'n mynd i gyfodi. Llwyddiant. Llwyddiant yw'r groes. Llwyddiant fyddai'n amlygu ei hun ar y trydydd dydd. Llwyddiant fyddai'n amlygu ei hun eto wrth i'r arglwydd Iesu esgyn yn ôl i'r nefoedd. Llwyddiant fydd yn dangos ei hun yn llwyr pan fydd e'n dychwelyd eto. Dyma pam ni'n dathlu'r Nadolig. Nid achos bod yna fabi bach yn cael ei eni sydd yn llawn potensial, yn gallu gwneud beth bynnag mae'n gosod ei fryd arno. Na, achos bod yna waredwr wedi ei eni, nath fynd ymlaen i lwyddo yn y gwaith. A chi'n gwybod, pan ni'n deall hyn, mae'n diffiniadau ni o fethiant a llwyddiant yn newid yn dydyn nhw. Mae'r ffordd i ni yn gweld ein profiadau, yn ymateb i'n profiadau yn cael ei newid. Achos be ni'n gweld fan hyn yn dyfew fod Duw yn aml yn dangos ei nerth trwy ein gwendid ni. Mae Duw yn abl i gymryd yr hyn sydd yn edrych fel methiant a ffolineb, a mae'n gallu troi y peth yn ogoniant iddo fe. Be ni'n gweld fan hyn, y mywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist yw mae gwir lwyddiant yw ffyddlondeb, ufudd-dod, gostyngeidrwydd, hunanaberth a ffydd yn new. Fi'n siŵr dros y cyfnod nesaf yma, bydd llawer ohoni falle'n cwestiynu be ni'n neud? Mae'n ymdrechion ni falle'n edrych mor wan, mor annigonol. Falle bod ni'n cwestiynu, sut gall yr gweithgareddau ma'n ni'n trefnu wneud unrhyw wahaniaeth o gwbl? Sut mae criw ddigon bach fel ni yn gallu gwneud gwahaniaeth? A falle byddwn ni'n cynnal yr holl beth yma a byddwn ni ddim yn gweld rhyw ymateb fawr. Byddwn ni ddim yn gweld pobl yn tyrru i fewn a byddwn ni'n falle'n cael ein temtio i feddwl, ni di methu. Ond ni'n gadael y llwyddiant i'r arglwydd. Mae hynny yn ei ddwylo fe. Ein gwaith ni yw i ymddiried ynddo fe. Ymddiried yn y Duw sydd yn gogoneddu ei hun trwy gwendid i bobl. Diolch iddo. Amen. Amen. Mae ganwn ni o'r llyfr yma ac i ni'n mynd i ganu carol fach. Cant 98. Wele, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr roc ar ei oed. Dar fi Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod.
Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Dyma gyfaill heiddau garu a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled, a amglanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch. Diolchwch iddo, beth na thewch. Dyna ni sefyll i ganu. O arglwydd ni, yn diolch i ti am y pethau hyn, yn diolch dy fod ti o Dduw yn gweithio mewn ffordd mor wahanol i ddisgwyliadau y byd ac yn aml iawn i'n disgwyliadau ni. A ni'n gofyn arglwydd ni di'n helpu ni nawr i gadw yn llygad ni ar yr arglwydd Iesu. Yn diolch bod e wedi dod mwyn y groes. Yn diolch bod e wedi cyflawni ei waith ein mwyn ni. Dad, ni'n gofyn y bydde di gyda ni nawr, weddill y dydd hwn. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.